Okey kelas. So kita sambung kita punya kelas lecture topik 2, tapi ini adalah part 2 ya, which is kita akan discuss tentang basic program elements. Okay, so kita tengok. Okay, by the end of this class, so kita akan tengok subtopik yang kedua iaitu use input and output statements. Okay, so when we said about input and output, so actually we are going to discuss about cout and cin. Okay, topic covered, understand input output statement. So you have to know how to identify the syntax used for input and output. Yang ini sangat penting because if we want to write a program, there must be input and output to the program. Okay. And then write programs that use the input and output statement. Of course, at the end of this session, all of you are going to write a programs, okay, yang mana akan menggunakan input and output statement. So first kali kita tengok tentang stream, IO stream, input output stream. So stream dia macam satu aliran, which is dia ada aliran masuk, dia macam sungai yang mengalir lah aliran kan. Dia ada aliran masuk iaitu in dan dia ada aliran keluar iaitu out. So streams perform input and output operations in sequential media such as the screen or the keyboard. So an object where a program can either insert or extract characters to or from it. And normally stream use the header file IO stream. Okay, header file yang kita biasa guna untuk include stream adalah IO stream, stand for input output stream. Okay, where the standard input and output stream objects are declared. So by using this header file, you are able to interact with the users of your program. And then barulah kita boleh guna the cout and cin statement. Okay. So by default, the standard output of a program is the screen. Normally, output akan dipaparkan pada screen. Okay. And the C++ stream object defined to access it is cout. So kita akan guna cout statement yang mana output akan dipaparkan pada screen. And cout kita akan guna cout bersama dengan conjunction ataupun insertion operator dia. Okay, which is written as yang inilah simbol less than dua kali double less than sign. Okay, and then this is example of output statement. Okay, cout output sentence. So for example, yang pertama ni kita cout output sentence, and then kita letakkan double quote unquote. Okay, so bila kita letak double quote buka dan penutup ni, semua yang dipaparkan pada skrin akan memaparkan perkataan tersebut. Okay, so for example kita letak output sentence, so dia akan prints output sentence on screen. And then if if we put cout 120, so dia akan print number 120 on screen. Cout x, dia akan print the content of x on the screen. Okay, so apa yang penting untuk yang ketiga tu, kalau kata ini cout x, dia akan paparkan error. Jika x tu kita tak ada beri nilai, kita tidak memberikan nilai, so dia akan paparkan some certain syntax error. So what type of error dia akan paparkan? Syntax error lah. Okay, the number you enter is x. Yang ini adalah contoh yang selalu kita guna. Yang ini kita boleh gabungkan perkataan yang kita nak paparkan, which is semua yang berada dalam double quote unquote ni. Kemudian kita buat sekali lagi cout operator dan baru kita paparkan value yang kita nak paparkan. So the number dia akan keluar output macam ni lah. The number you enter is, bersekali sampai double dot ni. And then 20 ni adalah sebenarnya nilai yang disimpan oleh variable x. Ingat kalau kita nak value bagi variable itu dipaparkan, jangan letak double quote unquote. Kalau x ni pun awak letak dalam double quote unquote, dia akan paparkan perkataan x, bukannya value yang disimpan oleh x tersebut. Okay, standard input.
cin. Okay, just now kita already look at the cout statement. Now let's move on to the cin statement. Actually, cin statement is the standard input device and is normally we use with the keyboard. Okay, so used for handling the standard input in C++. Okay, and done by applying the overloaded operator of extraction. So dia terbalik simbol dengan cout tadi. Okay, kalau cout stream dia mencapah ke arah kanan, tapi yang ini dia mencapah ke arah kiri ya. So the operator must be followed by the variable that will store the data that is going to be extracted from the stream. Okay, so this is an example for input statement. So the first statement declares a variable of type integer called age, and the second one waits for an input from cin or the keyboard in order to store it in this integer variable. Okay, so statement yang pertama ini kita declare variable age. Ya, cin statement yang kedua ni dia sebenarnya menunggu input nilai yang akan dimasukkan ke dalam variable age ini. And normally input itu datang daripada keyboard yang user key in lah. Cin can only process the input from the keyboard once the return key has been pressed. Ataupun kita tekan enter tu. Enter tu sebenarnya adalah kita punya return key. So this is application, example of application. So include iStream. Okay, include iStream. Kalau kata kita tak letakkan .h dekat selepas iStream ni, dan kita kena tambah satu lagi line iaitu using namespace standard semicolon macam ni. Kalau kita guna include iStream.h dan tak perlu using namespace standard. Okay, dan satu lagi kalau function main, jika kita declare sebagai void, void maksudnya tidak memulangkan sebarang nilai, jadi kita tak perlu letak return 0. Tetapi kalau kita declare sebagai integer main, di penghujung nanti kita kena letakkan return 0. Okay, kalau tengok statement dekat dalam kod atau cara ni, kita ada int I. Okay, satu variable bernama I dan dia berjenis integer. Kemudian kita cout statement, please enter an integer value. So kita minta user masukkan value bagi I kita. Okay, bila user masukkan value and then press enter, so dia akan paparkan the value you entered is, dia paparkan nilai yang user masukkan tadi. Kemudian sambung and its double is, okay, maksudnya kuasa 2 bagi nombor tersebut dia akan bukan kuasa 2 dia, maksudnya darab 2 lah, darab 2 So I tadi dia akan darab dengan 2. Okay. You can also use cin to request more than one data input from the user. So ini adalah contoh kita minta input daripada user yang lebih daripada satu. So let's say kita masuk cin A and then kita buat lagi input operator untuk B. So actually yang ini setara dengan kita minta 2 input berasingan macam ni. So sama sahaja. Okay, next kita tengok cin statement untuk string. Okay, we can use cin to get string with the extraction operator. Okay, so contoh macam ni adalah cin my string. Nanti boleh tengok kepada contoh yang saya share kat sini. Okay, kita tengok contoh yang kat sini. Okay, kalau kata kita guna cin statement untuk string tadi, okay, dia tidak dapat baca jika string kita ada gabungan dua perkataan. Contohnya macam Nor space Anissa. So dia akan baca Nor saja. Yang Anissa dia tak baca. So untuk dapatkan full string Nor space Anissa tu, so kita akan include header file string and then kita akan guna get line. Okay. So yang ini saya nak cuba buat kod atau cara ni, declare satu string bernama my string. Okay, and then user cout statement, what's your name. So kita akan get line untuk menggantikan cin statement dan simpan sebagai my string. Okay, so saya nak you all cuba run kod atau cara ini.